Pada diri Rasulullah, itu contoh toladan yang bagus. Lé geutanyoe nyang sambong penerus Nabi, nyan itu damai. Akhlak yang mulia, akhlak yang mulia. Dan di Rasulullah lam nyang keudua, lheueh göt akhlak, sembahyang yang utama, yang diutamakan dalam tempat apapun, dalam bentuk apapun. Teungoh muprang Rasulullah sembahyang. Karena na huköm sembahyang dalam ketakutan. Peubuet cara. Hana peubuet cara. Beuna tajak meunan, beuna jak meununtut. Nyang keu nyang bèk keubah jak beuet, nyang keu bèk keubah. Oh, teungku hase lôn jak beuet 3 minggu tiga. Jak beuet 3 uroe tiga ataupun 15 uroe tiga. Nyang beuet beuna. Meunyoe hana jak beuet, hana teu'oh cara ibadat. Hana teu'oh cara ibadat. Meunyoe droe hana teu'oh cara ibadat, nyang teuntèe jih seumbahyang ka hana. Droe hana taseumbahyang, kiban cara tayue gob. Empat. Empat. Droe hana taseumbahyang, kiban cara tayue gob. Geutanyoe ureueng peudong syariat Allah. Ureueng peudong syariat Nabi Muhammad, huköm Allah, droe hana taseumbahyang. Ureueng peubuet seurayeuk-rayeuk desya. Ureueng nyang paleng rayeuk desya jak-jak di ateueh rhueng bumoe nyan keuh hana laén, hana dua. Saboh, ureueng hana seumbahyang. Hana rayeuk desya beuna bandeng ngon seumbahyang. Bèk teuk salah phom. Mo phom kan? Phom. Bèk teuk lé kan teuk kana troh yum ka paloe teungku nyan bid'ah, bid'ah hana rayeuk. Ka iro laju bèk. Hana rayeuk desya beuna bandeng ngon seumbahyang. Seumbahyang rayeuk that desya. Abu Payah Pasi pernah sampaikan nyang ka likot. Ta-eu asèe jak bak jalan, hana hareuem huköm jih, tamat barô hareuem. Ta-eu ureueng hana seumbahyang, ha? Hana huköm. Ka brat. Brat kan, wah? Brat kan? Ta-eu asèe ka sepatah lalu jak lah. Tamat jih barô sama. Ta-eu ureueng hana seumbahyang, yoh kon ka hareuem ta-eu. Kan brat, ha? Ka jih seumbahyang bak tinggai. Nyoe memang tanyoe ka teubentukkan saboh keulompok nyang lagèe nyoe. Ikeue seumbahyang bak tinggai. Nyoe hana guna tapeujuang agama Allah. Empat. Kena nyoe. Yang kedua, meunoe akhlakul karimah. Akhlak yang mulia. Meunyoe deungon cara jak buet, deungon cara kekerasan, deungon cara kekejaman, nyan hana